mertua. Pok Salme di mana? Di dalaman Irian. Hah? Dalaman Irian? Iya. Ayo pan dulu sebenarnya anak pale suku. Terus ya primadona rimba gitu. Waktu ayo ketemu sama Bang Bahrum, dia juga lagi berburu. Udah gitu masukin daerah larangan suku kami gitu. Ketangkep deh sama suku kami. Udah. Iya, terus dipaksa mau nikah sama anak kepala suku, apa sama kepala sukunya? Biasanya. Iya. Boria kenapa sih kok? Ya, emang belum makan, Susan udah sarapan belum? Belum juga. Ngomong-ngomong nih, menurut Susan tuh, orang hidup perlu, mana ya yang duluan ya? Hidup untuk makan, apa makan untuk hidup? Yang mana? Yang mana kan, Di? Hidup untuk makan, apa makan untuk hidup? Makan untuk hidup. Ye, makan mulu, makan untuk hidup. Iya bener ya, makan untuk hidup bener. Susan? Hidup untuk makan. Ini makan mulu kayak si Udin nih. Si Udin sih emang dia tuh hidupnya karena makan. Kalau kagak makan nggak kayak hidup tuh. Suka lemes ya San ya. Tuh mesti di ini San, mesti makan untuk hidup untuk apa? Makan untuk hidup ya, bingung nih Bor ya. Ya, ya kayak kan dia. Ya. Buat apa sih? Makanan tuh buat apa sih? Buat makan. Gunanya makanan tuh untuk membentuk energi. Ya. Agar tumbuh Berdos. Berdos. Susah. Udah, ah, sekarang Boria mau sarapan dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Siapa nih? Assalamualaikum. Udah, ya ampun, iya, kenapa dulu nih? Gak bisa nolongin ayo kayak. Tenang, dulu. Oke. Lu begaya. Kenapa? Kagak pan tahu, udah 2 bulan laki aye kagak kerja. Gitu, mana kontrakan ke rumah habis lagi. Ludes deh, Pok. Terus nggak punya uang sepeser pun. Jadi kita tuh mau numpang sementara di rumah Bang Jali. Iya, Bang. Bangsa seminggu atau wes tahunan gitu. Sampai ayah dapat kerja lagi buat ngontrak rumah. Iya, gitu, Bang. Tadinya sih ayah mau ngajak anak bini ayah ke rumahnya babe ayah. Ih, siapa yang mau sih kalau Tuh kan, tapi si Salminya aja kagak mau. Lagian kan lagi kita kawin kan punya babe abang nggak setuju. Yang ada tiap hari emang kena hati di sono. Emangnya kalau boleh tahu, emang nggak setuju kenapa babe lu sama nyak lu, Ron? Nya babe ayah mau, Hah? ayah tuh nikahnya sama cewek yang kulitnya putih bersih. Lah? Maksudnya supaya kagak ngerusak keturunan. Nah lihat aja si Salme, kulitnya pan kagak jelas. Hitam kagak, coklat kagak, yang ada cuma abu-abu monyet. Sembarangan, kulit ayah dibilang abu-abu monyet. Ini tuh hitam metalik tau nggak lo? Udah ya ampun, soal kulit aja dipersoalin deh, kayak di luar negeri aja ada diskriminasi. Dasar orang tua ayah bolot. Kolot. Iya, Oh, kolot. Makanya. Makanya. Kuntilanak lu semua. Tadinya juga mau ajak ke rumah orang tua ayah. Bang Barum juga ogah katanya. Katanya rumahnya jauh, masuk hutan. Lah, emangnya rumah orang tua Pok Salme di mana? Di dalaman Irian. Hah? Dalaman Irian? Iya. Ayah pan dulu sebenarnya anak pale suku. Terus ya primadona rimba gitu. Waktu ayah ketemu sama Bang Bahrum, dia juga lagi berburu. Udah gitu masukin daerah larangan suku kami gitu. Ketangkep deh sama suku kami. Udah. Iya, terus dipaksa mau nikah sama anak kepala suku, apa sama kepala sukunya? Ya, ayah pilih dia. Kok dipandang-pandang manis juga kan? Tapi malas mandangnya. Kalau ayah sih kagak mandang kulit, yang penting kagak hitam. Aduh, Bang Jali tolongin ayah dong, Bang Jali. Aduh, Bang Jali tolongin, Bang Kok gaye, Jali. tolongin ayah, Bang Jali, tolongin. Kok gaye. Kok gaye. Lu jangan pada nangis begitu dong lu di rumah gue. Ih, makanya tolongin ayah dong. Ah. Lu udah kayak cicak rawa sih lu. Tenang aja dulu nape. Iya, lu sekarang sementara boleh numpang ya. Nah, kebetulan di atas ada gudang kosong, lu tinggal situ deh. Tapi lu bersihin dulu ya. Iya deh. Aduh, makasih banget nih Bang Jali ya. Jangankan ayah disuruh tidur di gudang nih Bang ya. Abang nyuruh ayah tidur kandang kambing juga ayah mau Bang. Kambingnya yang kagak mau tidur sama lu. Makasih Bang. Ya, Apa lagi? makan dulu dong. Makan. Lapar. Ya Lapar gimana sih? Lapar ya Neng ya? Iya deh, yuk makan yuk ya. Gua siapin dulu ya. Makannya pakai apa? Empok masak sayur asem, sambal terasi sama ikan gabus. Ah. Ah, kagak enak ikan asin. Kita pun biasanya makan ame ayam. Oh, mau makan sama ayam? Ayo udah nyendok dulu ya nasinya ya. Udah gitu lo ke belakang deh ke kandang ayam. Makan deh sama ayam. Si Ome aja apa-apaan Ome, sih? jangan bikin Minta malu makan dong, Ome. pakai ayam segala. Maaf Bang Jali ya. Iya. Besok kita bikin bistik ya. Iya. Udah deh. Sekarang anak-anak pada mandi dulu. Makan dulu, terus mandi ya. Papa sama mama mau ngeberesin gudang dulu. Ima sama Ome, makan yang banyak ya. Iya. Ininya belum, ntar dulu ya. Ih, Ya udah ah. Pinjam punya ayah, punya ayah, pinjam, pinjam. Iman, lepasin. Ntar bonekanya rusak. Kagak, pokoknya pinjam, pinjam. Mama, si Ipa pelit nih. Apaan sih ribut banget ah? Apaan? Po, anak Po mau ngerebut boneka ayah nih. Orang pinjam bentar aja, dasar pelit. Ya Allah, galang boneka aja pinjemin ngape? Lu jangan pelit nyala ya. Ntar ayah bilangin mami ayah loh, ntar. Mami, tolong. Ada apa sih ibu banget? Mami, Anak ayah tadi diapain nih? Mami, boneka ayah tuh diambil sama sekutu beras nih. Pulangin dah. Kalau kagak dipulangin gaplok ya. Gaplok anak ayah. Udah dia mah. Enak aja lu bilang sembarangan gua men. Apa? Lu kira gue semen? Emang. Lu tuh cemen tau kagak? Oh, jadi lu mau nantangin gua? Iya, siapa tahu. Boleh. Boleh. Lu jual gue beli. Iya. Apa? Aku jadi pada ribut gini sih. Ayo boleh. Emang lu ya kurang ajar. Terlaluan lu ya. Ya Allah, pagi-pagi udah carok di sini. Boleh, berhenti. Berhenti. Keterlaluan. Apa? Diam. Kalau mau berantem jangan di sini, soalnya di lapangan. Iya, siapa takut Iya. boleh. Ayo, gue pengen jambak kalau kayak Lu tau nggak? Gue pengen gigit tuh kuping lu. Yang kayak pencalan santi. Sini, sini. Gue pengen garis tuh jidat lu. Yang udah mengkilat ke lapangan. Udah, stop. Apa? Berani gue sama lu? Berani. Udah diem ah. Mas Ame minjem. Bisa diem. Apaan sih? Lu gimana sih? Hah? Lu nggak mandang gue, hah? Gue sebagai kepala geng Sinar Jaya merasa tersinggung. Tau nggak? Udah diem sudah. Ntar gue acak-acak lo pada ya. Yaudah deh, Pak. Udah. Kita pulang aja, Pak. Makanya lu lain kali tuh jangan bergaul sama orang miskin. Keluaran miskinnya lu. Sini. Apa? Sini denger ya. Gue miskin-miskin gak minta makan sama lo, tau gak? Minta makan sama gue. Udah. Sama aja. Sabar, Lo kayak kan yang bantuin tuyul kan? Po, sabar, Enak aja lo. Po, dinyangkain aja dibantuin sama tuyul. Udah. Lah, gue tau lo gak miar tuyul. Lo tuyul lah. Enak aja lo sembarangan ngatain gue tuyul. Lu tuh udah kocan. Udah, sesama makhluk halus diem. Udah, Mbok masuk aja di dalam nih ya. Udah masuk. Awas, Iya, udah. Ayo boleh. Udah. Puput sama Ima jangan berantem ya. Kalau ame Puput sih kagak, Po. Oh iya, cakep ya. Puput, Bye-bye ya. Bonekanya ya. Kagak. Enak aja lo. Pinjam. Alah bang, nitip rokok ya boy. Nyak nasinya mana? Kok tinggal keraknya doang sih? Ya, emangnya nggak masak apa? Laper nih. Ya, Udin, tadi masih ada setengah bakul di belakang. Hah? Setengah bakul. Sorry, Po. Tadi ayah yang ngabisin. Lah. Ayah pikir sekalian aja yang makan banyak. Maksudnya sih buat persediaan. Ntar malam kan jadi kagak makan lagi. Yaudah deh, Nya masakin lagi deh. Ya, nya gimana? Ntar keburu pingsannya. Ya elah, tumben amat sih nya begini. Udah di sana ah. Lu beli nasi sana. Wih, 5.000. Beli yang lainnya juga, bukan lo aja udah.